Televidente bon bini na otro edicion di Time Out. Awor den Time Out por nos un gran honor tin hunto cu nos e director tecnico di campeon Division Honor Plata, nos ta referiendo na ekipo di Sportvereniging La Fama, y cu kende nos ta bay conversa awe ta señor Joel Rodriguez, cu ta e coach di e ekipo di La Fama. Laga nos bay pa un Time Out cortico asina ki nos bin bek, nos ta conversando cu Joel. Televidente danki pa keda hunto ku nos. Nos hunto ku Joel Rodriguez, e coach, director tecnico di ekipo di La Fama. Joel, bon tardi. Bon tardi Claret, kon bai? Ya, un saludo na tur e hendenan ku ta wak bo programa tambe, bo mesa hasi e mas grandi posibel. Sigur, sigur, danki hermano. Tende, pabien ku boso bunita logro, konta nos kon esaki bai, konta nos kon tin kada den otro. Bon, danki bia mas. Mi sa danki ya, ta ta manera bo ta bisa ta nos, dus di nos tur, hungadó, president, tékniko, tur hende ku a yuda di un òf otro manera. Pues esaki ta ya, e ta e ta un team sport i e ta un organisashon, dus ta hopi hende a hasi esfuerso pa pa nos por a logra esaki. Ya, ta hopi preshon tambe pa tene team ariba bèk i ya pa koe kampion mi ta kere pa mi manera mi a bisa e hungadónan importante tabata pa Lubida e mitá aña di aña pasá ku nos a bai malu, anto ya, e kampion tòg ta, bo sabi, ta rekompensá ku bo a bin bèk mas fuerte, mo di bisa. Kua kua ta e parti di mas fuerte, ta pone e kor di La Fama na e momentonan aki? Ya, nos ta den un, ami ta yam'é nos ta den un un nos ta den un tempu di transishon. Dus tin hopi kambio ta pasando di La Fama, dus mane mane ku sa nos hay un president nobo, kual ta bezig ku e tin hopi hopi ideanan bon, dus esei ta ta Andy Thijssen. Dus ya, e ta na kabes di e proyekto i alabes ku mas hendenan ku tawatei òf ku a bin nobo pa yuda pa nos por hasi La Fama ban pone grandi bèk òf òf pone unda e mester bai modo di bisa. Dus riba esei nos ta trahando, dus e ideanan t'ei, E gana t'ei, nos ta bezig ta hinka e teamnan huntu pa traha huntu, traha mas huntu posibel, anto ya pa logra eigenlijk e metanan ku nos tin poni. Bo sa ku La Fama tin un fanatikada masha grandi mes. Bo sa esei. Awor, bo ta mira boso mes den Kopa di Oro otro aña? Bo sa, ami no por bisa, mi no por bisa bo djawo delantá, pero esei ta e idea, dus pa nos por drenta den e seisnan. Dus esei ta e meta eigenlijk aña pasá tambe, pero ya, mirando ku mi duna mi eksperensia komo coach, mirando ku nan a kambia e e formato di kampionato, na pa mi hopi lihé, dus pa mi bo ora bo hasi un kambio asina bo tin ku hasié di Un aña promé, pasobra komo coach ami, ami a traha mi, bo bisa mi plan kon mi ta bai aanpak e e kampionato. Dus ami a prepará na un manera, ban pone asina, ora mi realisá, ora mi analisá mi mes loke mi a hasi komo coach, ban pone mi a hasi fout den e sentido ku mi a prepará na na un manera pa e kampionato ku ta tin normal. Anto ora el a cambia pa ora cu mi kier a e team e hungadornan bond cu otro no ta tin tempo ya ta ta lat caba dus nos no a logra cay den seisnan. Dus loke bo ta Dus bisa esey. loke bo ta bisando mi kinan bo ta prepara pa e Copa di Oro. E No sowieso de campeon ami ta pa campeon mi ta mi ta train ta pa campeon semper dus ami lo ami mi ta bisa semper dus mi ta sali for mi cas pa mi competi Anto ya, mi ta mi ta gusta sali kampion i esei semper mi a hinka den den motivashon di e hungadónan tambe. Tanten ku bo no koe kampion, bo no sa kon dushe ta sinti. Anto ya, mi ta kere tòg e kampion ki tabata bon, so hopi di nan ku nunka no tin, por ehèmpel, un Gregory Maduro, el a hunga di chikito den La Fama, e tin diesshete aña den La Fama, dus nunka e koe kampion, anto e aña ki tòg el a koe kampion den den zilver, anto mi ta kere tòg E ta algo great pasobra nos a bin tambe di tres final perdi tras di otro, dus dos Copa Betica y campeonato mes, anto dus tres subcampeon tras di otro, dus mi ta kere toch esaki el a recompensa un poco ban pone asina pa nos por tin e gana di bay mas duro otro aña. Cua ta e parti di mas fuerte segun bo di e seleccion di La Fama? Ami ta bisa e union, dus La Fama nos nos ta hopi uni. Hungadónan ku tei semper ku ku ban bisa por ehèmpel tin hungadónan di La Fama ku semper di chikito hunga den La Fama mi ta bisa nan ta nan ta gainan di La Fama ku bo ta bisa nos ta hopi uní dus nos ta mane nos ta hasié ya bo tin ku tene e e distansiamentu komo coach i hungadó pero tòg nos ta mantené un bond fuerte dus nos ta nos ta hasi wega nos ta tur kos pero nos ta ègt mi ta kere nos ta hopi uní dus dor e union ei mes nos a logra hopi kos den e último tres añanan. E no ta e no ta basá riba futbolísticamente so, e ta hopi union. Dus ami ta traha hopi riba esei tambe, dus hopi riba team building, bo sa, zorg semper pa e team ta ta riba un bon mindset, evitá problema, ora tin problema solushoná. Dus anto esei mi ta kere ta nos parti mas fuerte. Wak, kon bo ta pensa futbolísticamente papia di hasi e next step, dus di bai di plata pa oro? Kiko, unda ta e kambionan segun bo stratégicamente ku mester ser asi? Ya, e ta depende kiko pasa, no? So, sowieso, si bo haya hungadó nobo, dus e hungadó nobo nei no ta bai join den bo team di biaha, dus na e, komo ta bisa, e no ta bond di biaha. Dus bo mester krea komo Bo sta coach. buskando hungadó nobo awor aki? No, nos ta bezig ta wak un ke otro, pero atrobe nos focus al final ta pa pa kuminsá usa e farm league. So nos tin un gap awoki ku no tin junior, pero awoki tin muchanan di diesshete, diesinku aña, tremendo hungadónan ku ta biniendo, e U diestres mi a kabe ku e kampion. Dus tremendo trabou di di coach Jaime tambe, di e otro coachnan di mas abou. Dus eigenlijk nos meta ta pa usa e muchanan, dus pero ya, nos tin ku wara por lo menos un dos aña ku tin par di hopi hungadó bon ku ta biniendo ku nos por bisa ku La Fama lo tin pa añas largo nos lo nos lo lo bai ta den e top kuatronan den Divishon Honor. Awor aki nan ban ban riba e team mayor ku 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 abo ta coach di dje na e momentonan aki. Si bo si bo tabata tin mag di hasi ahustacion awor aki nan, mihor bo no menciona nomber, menciona posicion of e strategia ku lo abo kier usa pa pa bo yega next step. Ami lo ke tres hungadó den tur lini, dus ami lo bisa mi lo ke un defensa, un bolante i un delantero. Dus ku lo mi mester, ban pone asina. Dus den tur lini lo ami lo mi lo deseá un hungadó ya di kaliber haltu ban pone ku ku por hasi un diferensia. Dus mi ta kere esei esei nos falta. Nos a purba di hasi aña pasá pero ya bo sa mi bisa bo bera Claret na Aruba tin ora ta difisil pa bo haya hungadónan. E mane bo ke. Esei mi ta bisa na hopi bia komo coach afó, abo ta coach na loke loke bo ta pidi bo ta haya, pero kinan no, abo tin ku coach ku loke bo tin. Pasobra mayoria biaha loke bo ke komo coach, bo sistema ku bo ke hunga, e hungadónan ku bo ke, bo no ta haya. Dus bo tin ku adaptá hopi na loke bo tin, anto basá riba esei bo ta traha un manera di hunga, ban pone asina. Televidente, laga nos bai un time out kortiko esei aki i nos ta kuminsá di dos tanda ku nos amigo Joel akinan. Ke pregunta ku el a kabe Riba riba locual el a cay menciona ayi. Thank you. Welcome to Holland. Welcome to the country of the world's most famous cows. This is where your Frisian flag milk comes from. Taste our nature at its best. Frisian flag. Discover the goodness of milk from Holland. Televidente, danki pa keda ku nos. Nos ta ku Joel Rodriguez, e coach di ekipo di La Fama, kampion Division Plata di aña 2023. Joel, bo a menshona un bon punto awor ei, ku e kresementu ta depende si bo haya loke tin. Loke tin no ta dje gran, no tin, no ta dje kantidat haltu ei, ni grandi den e momentonan aki. Pero, pero, bo a dal e klabo riba kabes, e prome pregunta, ora bo a kontestá, nos ta bezig ta reorganisando pa hinka bèk junioren den den e full e e teamnan di ekipo di La Fama. So, abou nan bo ta fortísimo, dus mester sigui krese. Ja. Ja. Sí, ja, esei, esei eigenlijk ta e, e idea. Esei ta de idea hopi tempo pasá kaba mi bisa berdad. Um, pero ja, e no, e no a logra, paso bo mester, pa bo logra esei, bo mester tin hopi ko in place. Awor ke ta bayendo riba bon kaminda, dus e, esei ta e idea tambe ku, ku eigenlijk esei ta e plan. Eigenlijk nos tin un plan pa, pa krea futbolistanan of hende, of muchanan ku, bo sa, por yega leu den nan bida, of di por yega bira di un, un futbolista profesional. Dus Ja, hopi biaha nos ta keda pensa, por ehempel, no, nos ke train muchanan pa pa nan yega hoofdklas, pero ya kaba pa nos esei no ta un meta mas. Nos ta wak mas aleu, dus nos ke bai purba desaroyá muchanan ku por yega profeshonal òf ku souiso lo yega leu den nan bida den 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 un algu ku nan hasi den estudio òf algu asina. Dus pa mi kaba esei ta un motivashon mas grandi pasobra ami a pone muchanan, por ehempel, ami muchanan ku mi a train di yòn mi mes a pone nan debutá den hoofdklas. Dus pa mi ta wak e no ta un challenge, dus ora nos ta pone, nos ta pone un ladder, ban pone un tiki mas alto ku nos por bai tòg logra metanan mas grandi, pero hinkando tur kos bon den otro promé si. Dus nos ta riba e kaminda ei, e ta bin poko poko, pero e ta bayendo bon. So La Fama produsí hungadónan kaba ku a hunga di chikito den La Fama i a hunga hoofdklas kaba pa La Fama. Dus nos ke hasi e mas mihó ainda posibel, ban ban pone asina. Bo sa kiko si ta impliká loke bo ta bisa antenan? Mas tempu Dediká i dirigí i bou di bou di un maneho kalifiká pa bo por yega e nivel di profeshonal. Pasobra profeshonal no ta un bes pa siman nos ta wiskòp bala. No, no. Ocho ocho ora pa dia feitelijk e mester bira dar momento. Na Aruba kisas no ta imposibel pero si si bo por train tur dia si depende na abo mes. Sí. No, e idea, e idea ta tambe, dus esei nos ta trahando riba dje, pero e no ta fácil, e ta dura un tiki tempu, pero atrobe, manera mi ta bisa semper, hopi biaha nos ke, nos ke, mi ta bisa semper, nos kier pensa òf hasi òf kumpra e material na manera profeshonal, pero nunka e mentalidat no ta, no ta di profeshonal. Anto mi ta bisa semper, nos tin ku desaroyá e mentalidat di profeshonal promé, Anto despues resti kono ta bin. Ami asina mi ta wak, dus esei mi a bisa tambe. Dus manera nos ta bezig konhunto ku La Fama kiko ta e mihó konan. Dus nos ta bin ku por por ehèmpel lèsnan di pedagogiek, nos ta bin ku sportpsycholoog. Dus nos ta kuminsá add konan ku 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 por yuda e e muchanan. Dus wak si nan di wak si nan di problema na kas, bo sa bai ban pone no no level di profeshonal pero nos ta subi e un kaminda diferente pa nos por yega un nivel mas halto ban pone asina. So, hopi cos ta worde papia, pero al final no ta worde haci. Anto, Tremendo, ami, tremendo. nos ke haci, nos ke haci eseinan realidad. Y nos ta bay haci nan realidad. Nos ta contento di tende loke bo bisa nan, Joel. E ta, e ta sumamente importante. Un ehempel chikito so mi ta bini pasobra cu mi tin cu cera. Denzel, Denzel Dumfries. E mucha hende den su cabeza mi ke bira profesional a tele. Awe un dia, e mas grandi, e futbolista di yega mas leu den nos historia aki na Aruba. Televidente, bos tur a scucha e storia di La Fama akinan, cu ta mustra un bunita y ta mustra, mester tene cuidao cu nan, pasobra cu nan ta trahando riba un organisacion pa nan mes por crea nan mes hugadornan y e idea di bay un tiki mas leu, wow, cu resultadonan positivo so bo por saca. Joel, danki pa ta cu nos awe. Den Time Out. Danki Claret, felis dia y danki pa e espacio di bo programa, tremendo programa. Thank you, thank you hermano, felis dia. Bo.